Pusta geja to kurwa twój stary ma. Dobra, chłopacy, słuchajcie jakąś muzę? Jeśli co, masz dupeczkę, to koleżanka, możesz się brać za nią. Nie moja dupeczka. Nie jesteśmy parą. Możesz pisać do niej, co chcesz. Nic ci nie zrobi. Okay. To złe. Ale mam swojego innego chłopaka. Kłamie, ona nic tam nie ma. Tak, nie ma. Nie jestem żadnego... To jest pajac, ty kurwa, pedale pierdolony. Czy koleżanka lubi lody? No ale tego... Ma takie na patyku. Na patyku. Strzelonej wódki. Po co chcesz miał dupę gdzieś? Wieleń nie słyszałem. Pocałujcie się. No kurwa, jakiś napalony. Kurwa swoje stare mogę loda zrobić. Pokemony? Pokemony są zajebiste. Moją starą jest.